Al quinto posto, al quinto posto. No, questa è andata. Da qua De Stefani Flavia sarà andata via. Sì, ma è andata. Al quinto posto De Stefani Flavia. Al quarto posto Kelly. Al terzo posto Daisy Cappelletto. Al secondo posto Veronica Bisconcin. E al primo posto Yvette Romano. Ah, bisogna aprire, aspetta, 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 aspetta. Ah, gira che... Guarda avanti! Brave!